Okay, אונז האלטן דא אז אין די nineteenth century אונז פארשטייען זייער זייער גוט mechanics, דאס הייסט וויאזוי זאכן ארבעטן, וויאזוי motion ארבעט, וויאזוי פארוואס ווען איך שטופ עפעס פארט עס אזוי שנעל, און ווען זאכן האקן זיך אריין איינע מיט די צווייטע וואס געשענט, וויאזוי גייען זיי אין וועלכע ריכטונג און אזוי ווייטער. יעצט קומט א נייעס א נייע שטח אין פיזיקס וואס הייסט thermodynamics, און דאס פרובירט מסביר צו זיין וואס געשענט ווען איך הייץ אן עפעס, אדער ווען איך נעם energy, thermodynamics, ווען איך נעם energy וואס איז אין איין סיסטעם און איך נעם עס און איך לייג עס אריבער צו מיך טון עפעס אנדערע סיסטעם צו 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 מיך העלפן טון ארבעט דורך די energy. So למשל איך קען נעמען היץ, איך קען נעמען עפעס וואס האט אסאך היץ אין דעם, און די היץ גיבט ארויס steam, און מיט די steam, די פארע, קען איך נוצן און איך קען פירן א באן דורך דעם. יעצט, מענטשן האבן אוועקגעשטעלט די שטח פון פיזיקס, און זיי האבן אוועקגעשטעלט די געזעצן, אין פיזיקס איז אייביג דא געזעצן, די laws of the science, וויאזוי ס'ארבעט, מענטשן האבן אוועקגעשטעלט די געזעצן, אבער מ'האט נאכנישט פארשטאנען פונקטליך וויאזוי דאס האט א שייכות מיט classical mechanics, ווי מ'האט גערעדט אין לעצטע מאל אז ניוטאן און אנדערע האבן האבן אנטוויקלט א טעאריע פון classical mechanics וויאזוי זאכן רוקן זיך און שטויסן זיך איין, און דאס thermodynamics איז אין אנפאנג געווען באזונדער, ס'האט מסביר געווען היץ און energy און temperature און אזוי ווייטער. איז געקומען פארשידענע מענטשן אין די nineteenth century און זיי האבן וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן אנגענומען אז אויב אלעס איז געמאכט פון קליינע אטאמען, פון קליינע פון קליינע חלקים, atoms, און די atoms פירן זיך אויף פונקט אזוי ווי ניוטאן'ס טעאריע זאגט זיי זאלן זיך אויפפירן, זיי האקן זיך אריין איינער אין צווייטן אזוי ווייטער, האבן זיי באוויזן, זיי מוכיח געווען אז דאס פירט צו די געזעצן וואס מען ווייסט שוין פון thermodynamics. So מענטשן האבן געוואוסט אין thermodynamics אז אז זאכן אויף די אויף די אויף די macro level, אויף די טאג טעגליכע level, כ'האב א גרויסע כ'האב א גרויסע באן און א גרויסע טאפ פון פארע, וויאזוי ס'פירט זיך אויף, מענטשן האבן געוואוסט. מענטשן האבן נאכנישט געוואוסט וויאזוי דאס האט א שייכות מיט ניוטאן'ס געדאנקען. ס'זענען געקומען מענטשן, פארשידענע מענטשן, מעקסוועל איז געווען איינער פון זיי, די אנדערע איז געווען, אוי די נאמען, די נאמען אנטלויפט מיר אויף מאמענט, גאר א וויכטיגע, גאר א וויכטיגע, פארשידענע וויכטיגע וויכטיגע נעמען וואס איך געדענק נישט פונקטליך יעצט, און זיי האבן געזאגט אז זיי האבן באשאפן א שטח וואס הייסט statistical mechanics, statistical mechanics, און זיי האבן באוויזן מיט א מורא'דיגע פונקטליכקייט אז ניוטאן'ס טעאריעס זענען מסביר די געזעצן פון thermodynamics. אויב איך נעם ניוטאן'ס טעאריעס און איך און איך און I apply it אויף די אויף די level פון אטאמען, דאס איז מסביר פארוואס די זאכן אין thermodynamics געשעען ווי זיי געשעען. און דאס איז געווען א מורא'דיגע וואונדער, ס'איז געווען א מורא'דיגע וואונדער, ווייל ס'האט ס'האט פאראייניגט צוויי חלקים אין פיזיקס וואס מענטשן האבן נישט געוואוסט אז זיי האבן א שייכות איינער מיט די צווייטע, און ס'איז געווען א מורא'דיגע הוכחה פאר ניוטאן'ס געדאנקען אז ס'מוז זיין ס'איז דא א טיפע אמת אין דעם אז די געדאנקען קענען מסביר זיין אזויפיל זאכן וואס געשענט אין די וועלט וואס מ'האט נישט געוואוסט האט א שייכות מיט דעם. און אגב דאס איז געווען דאס איז געווען איינע פון די גרויסע inspirations פאר איינשטיין ווען ער האט געזען statistical mechanics האט ער דאס איז געווען פאר אים א מאמענט וואס ער האט געזאגט wow פיזיקס איז פיזיקס איז איז האט א מורא'דיגע כח. דאס איז געווען statistical mechanics. איך גיי איך גיי אויפזוכן וויאזוי וויאזוי די הייסט ווייל ס'איז א זייער וויכטיגע נאמען און ס'טוט מיך באנג אז איך האב פארגעסן וויאזוי ער הייסט. באלצמאן, באלצמאן האט ער געהייסן, לודוויג באלצמאן. ער איז אויפגעקומען מיט זייער famous equations וואס איז מסביר די געזעצן פון thermodynamics באזירט אויף statistical mechanics. שוין, דאס איז געווען איין אנטוויקלונג אין די nineteenth century. דאס איז געווען איין אנטוויקלונג די nineteenth century. די צווייטע אנטוויקלונג איז געווען עלעקטראמאגנעטיזם. So, מענטשן האבן אנגעהויבן איינזעהן אז ס'איז דא א געוויסע כח פון electricity. און נאכדעם איז דא נאך א כח פון מאגנעטיזם. So electricity איז, יעדער איינער ווייסט electricity, מען האט דראטן און ס'פארט געוויסע זאכן, וואס בשעת מעשה האט מען נאכנישט פארשטאנען פונקטליך וויאזוי ס'ארבעט. און נאכדעם דא מאגנעטיזם איז אויך, ס'דא magnets וואס מענטשן האבן געוואוסט שוין פאר טויזענטער יארן אז ס'דא א זאך ווי magnets, ווייל מ'האט עס גענוצט אין compasses, א קאמפאס וואס די נאדל גייט צו צפון און דאס ווייזט דיך די ריכטונג, איז מענטשן האבן געוואוסט אז אז דאס ארבעט, מ'האט נישט געוואוסט וויאזוי ס'ארבעט. איז געווען איינער א בריטישע scientist האט געהייסן מייקל פערעדעי, גאר א וויכטיגע scientist, און ער האט געמאכט אסאך experiments און ער האט געוויזן אז ס'איז דא גאר א שטארקע קשר צווישן electricity און מאגנעטיזם, אז ווען איך האב electricity באשאפט עס א מאגנעט, און ווען איך האב ווען איך ריק א מאגנעט באשאפט עס electricity. מ'האט נאכנישט פארשטאנען פונקטליך וויאזוי ס'ארבעט אבער ער האט אויפגעוויזן אז ס'האט א שטארקע שייכות, און ער איז געווארן א celebrity אין אין Britain, די לאנד וואו איך וואוין, איז ער געווארן א גרויסע celebrity. איך וויל ענק ווייזן א בילד פון מייקל פערעדעי, ווייל ס'כדאי צו, נו, והיו עיניך רואות את מראיך, ס'כדאי צו קוקן אויף אויף אזא אויף אזא מענטש. So דאס דאס איז די דאס איז די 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 איד, נישט קיין איד, אבער אבער דאס איז די וועם מען רעדט פון, מייקל פערעדעי. און אגב, איך האב באזוכט זיין מצבה, ער ליגט אין לאנדאן אין Highgate Cemetery, און ער האט געשריבן אין זיין צוואה ער וויל זייער פשוטע מצבה, און ער ליגט, הגם ער איז געווען א ריזיגע celebrity בחייו, האט ער זייער זייער א פשוטע מצבה, וואס ער האט געבעטן אז ס'זאל זיין אזוי. מייקל פערעדעי, born 22 September and died יא אין August, דאס איז עס, דאס איז א מצבה, און ער געבעט, דאס איז געווען זיין, ער איז געווען א Quaker, דאס איז א געוויסע סארט קריסטליכע רעליגיע, און און וואס איז אסאך באזירט אויף ענווה, און אזוי און אזוי האט ער געוואלט ווערן באגראבן. איז איז שוין, איז איז פערעדעי האט אויסגעפונען אז ס'איז דא די שטארקע קשר, אבער ער האט נישט פארשטאנען פונקטליך וויאזוי ס'ארבעט. איז געווען איינער אנדערש א סקאטישע scientist וואס איז געקומען און געהייסן מעקסוועל, ס'איז די זעלבע מעקסוועל וואס מ'האט פריער גערעדט, איז געווען איינער פון די גרעסטע scientists אין די וועלט ever אין history, דזשעימס קלארק מעקסוועל א סקאטישע scientist, און ער האט אויפגעשריבן א שורה פון equations וואס איז מסביר פונקטליך ווי אזוי electricity און מאגנעטיזם ארבעט איינע מיט די צווייטע, די relationship צווישן איינע מיט די צווייטע, און ס'קומט אויס פון זיינע equations אז בעצם איז דא איין כח, ס'הייסט עלעקטראמאגנעטיזם, ס'איז איין כח, ס'איז נישט קיין צוויי כוחות, electricity און מאגנעטיזם, ס'איז איין כח, און דאס די כח איז אזוי ווי א כוואליע, ס'איז א wave וואס פארט, און די electricity איז איין זייט פון די כוואליע און די מאגנעטיזם איז די צווייטע זייט פון די כוואליע. און די גרויסע חידוש וואס איז ארויסגעקומען פון דעם, און דאס איז פלאי פלאים, בשעת מעשה אין די nineteenth century האבן מענטשן שוין געמאסטן ווי שנעל light פארט, ווי שנעל light, דאס מיינט מען ליכטיגקייט, ווען מען זעט עפעס דאס איז light, ווען דו זעסט עפעס מיט די אויגן דאס איז פשט אז light פארט אריין אין דיינע אויגן, און מענטשן האבן געמאסטן ווי שנעל דאס פארט, און מען האט נישט פארשטאנען פארוואס, אדער מען האט נישט פארשטאנען, און מען האט נישט קיינער נישט געהאלטן אז ס'האט א שייכות מיט מיט עלעקטראמאגנעטיזם, מיט electricity און מאגנעטיזם, וואס זאל עס האבן א שייכות? און מעקסוועל'ס equations ווען ער האט צוזאמגעשטעלט די equations וואס איז מסביר וואס פאראדעי האט observed וואס געשענט, האט ער אריינגעלייגט האט ער געמאכט די equations, און איין number איז כסדר ארויסגעקומען פון די equations, ווען ער האט צוזאמגעלייגט די אלע measurements וואס מ'האט געמאסטן און וויאזוי ס'ארבעט, האבן די equations געזאגט ס'דא דא א number, okay, א א א וואס איז א speed, און דאס איז פונקט די number וואס מ'האט געמאסטן ווי שנעל light פארט. און ס'איז געווען א ריזיגע חידוש, און ס'קומט אויס אז light איז בעצם א electromagnetic כוואליע, א electromagnetic wave, ווען ווען electricity און מאגנעטיזם, די צוויי כוחות, די איין כח, עלעקטראמאגנעטיזם, פארט, איז די כוואליע איז איז א light wave. און צו פארשטיין פונקטליך וויאזוי ס'ארבעט איז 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 גאר גאר טיף, און ס'נישט מעגליך אריינצוגיין. און ער איז אויפגעקומען מיט equations, און און איבער די נעקסטע פאר יאר האבן מענטשן געדארפט מאכן ווייטער נייע mathematics כדי, ס'איז געווען אזוי sophisticated די equations, מענטשן האבן געדארפט באשאפן נייע mathematics כדי צו קענען express ן די equations אויף א קלארע אופן, זיי האבן געדארפט באשאפן עפעס וואס האט געהייסן vector calculus, so דאס איז א מער sophisticated version פון calculus, calculus, וואס העלפט באשרייבן וויאזוי זאכן טוישן זיך אין געוויסע ריכטונגען.